Bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ, nɛmɛ ɛ riɛk mi ci tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan. Banɛ lɛr ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ danɛ cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel, ŋut ɛ kɛn kɔn wä rɛy lɛr kɛn ɛmɛ, go̱o̱rɛ jɛ ɛn wä ji̱n der jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn, kiɛ der subscribe kä Nuer Online TV channel. Ɛ mɛn ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ la lɛr danɛ ca nöŋ jɛ gua̱a̱th ɛmɛni. Ca lat wä nɛnɛ, ca lat ɛn ɣöö ca nɛy ŋuan näk, kɛ nɛy ti ŋuan ti ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ko̱r mi ci tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan, kä Ruweng County. Jɛn danɛ banɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, la Ruweng thiekɛ kɛnɛ Unity State, banɛ mɛn dan duɔ̱ɔ̱p ɛ nak kɛ nɛy ŋuan banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ danɛ ca lat kɛ jɛ, ɛ lɛri, ɛ ji̱ lɛri kɔn tin te rɛy wec kä South Sudan, kiɛ tin la nyin kumɛ la ka lat kɛ. Banɛ nɛmɛ banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl. Ce̱tkɛ mɛ cia nɛn gua̱a̱th ɛmɛ, nɛmɛ ɛ jɛn map, nɛmɛ ni ɛ Ruweng, nɛmɛ ɛ Ruweng, nɛmɛ ni ɛ Bentiu. Ɛnɔ, gua̱a̱th ɛmɛ, ce̱tkɛ lɔr, wä kä Ruweng kɛɛliw, nɛmɛ jɛn gua̱a̱th danɛ wa ci ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk thi̱n, wä kä White Nile kiɛ gua̱a̱th ɛmɔni. Banɛ mɛ danɛ ci rɔɔdɛ la̱th thi̱n banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl. Rɛy wec kä Aliŋ County, kä Ruweng Administrative Area. Kɛ kɛn ni̱n juɔkä ti̱ti̱ la ni̱n da̱ŋ rɛw pay wä ti̱ni, you know, ci wut mi cɔal kɛ Simon Chol, ram mi la minister duŋ lääri rɛy wec in gua̱a̱th ɛmi, you know, kiɛ rɛy wec kä Ruweng, cɛ jɛ lat ɛn ɣöö ca nɛy ti cuɔp kɛ ŋuan, ca kɛ näk kɛ duɔ̱ɔ̱p danɛ cɛ lat kɛ jɛ. Jɛn nɛy ŋuan ca kɛ näk, kä nɛy ŋuan ɛ tɔ̱ nakä kɛ guänh ti gööl. Ca lat ɣöö ko̱r tuɔɔk kɛ gua̱a̱th rɛc, ŋäc yɛn gua̱a̱th danɛ la rɛc la ka mac kɛ thi̱n, you know, kiɛ wi̱i̱ kal, gua̱a̱th danɛ ti rɛc tekɛ thi̱n, mɛ la na dep kɛ rɛc thi̱n, kiɛ mɛc na kɛ rɛc thi̱n. Kiɛ gua̱a̱th danɛ la liac la ka liac kɛ thi̱n. Ɛn wec ɛmɔ jɛn gua̱a̱th danɛ tuɔɔk ko̱r thi̱n. Ɛn wec rɛc ɛmɔ cɔalɛ Kaloc, kä Aliŋ County. Ca lat ɣöö kɛ ŋuɛ̈ni tin kɔn tin ma̱k kɛ wec ɛmɔ, kiɛn tin ma̱k kɛ wec rɛc ɛmɔ, jɛn kɛn kä Unity State kɛ duɔ̱ɔ̱p danɛ ca lat kɛ jɛ. Cɛ mɛn cä lar yɛn in Unity State kɛnɛ Ruweng thiekä. Kä nɛy tin ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t, te gat mi tɔt mi tekɛ run da̱ŋ bäŋuan kä rɔ tëë thi̱n. Ca lat ɣöö ɛn täämɛ jaat duel wal kä Ruweng, moc kɛ jɛ kɛ wal kiɛ moc kɛ buɔ̱t ɛ wal thi̱n. Ɛ rɛy ko̱r ɛmɔ, you know, ca nɛy ti cop kɛ diɔ̱k ca kɛ näk thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p danɛ ca lat kɛ jɛ. Nɛy cop kɛ diɔ̱k cikɛ li̱w thi̱n. Kɛ ko̱r mi dɔ̱diɛn mi ci tuɔɔk bä mi ca lat ɣöö kɛn ŋuɛ̈ni kɔn jɛn kä Unity State bä kɛn cikɛ rɔ̱diɛn nyɔk kɛ mi nyieeny kɛn kɛ na nyɔk. You know, ko̱r mɔ cɛ rɔɔdɛ nyɔk, kiɛ tuɔɔkɛ kam Arab Nomad, ti ca lat ben ɣöö, ca kä mak kɛ ŋuɛ̈ni tin kɔn ti jiɛn kä Unity State. Mi ci ko̱r mi cɛ tuɔɔkɔ, ca lat ɣöö nɛnɛ, ci nɛy ti cuɔp kɛ rɛw kä kɛ lat Simon Chol, cikɛ li̱w thi̱n, ci kɛn ji̱ Arab tɔ̱ nɛy rɛw ci kɛn kɛ näk. Gua̱th danɛ cikɛ nyieny thi̱n kɛ kɛ. Ca lat ɣöö, kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan danɛ ci nɔmɔ tuɔɔk kɛ jɛ, you know. Kiɛ dup tin kɔn ti la̱t kɛ rut yɛn gua̱th mi. Wa cikɛ gaat ci kɛn kɛ naŋ gaat ti tiɛni, you know, ti tekɛ run ti tɔt. Wa kä kuac kɛ gua̱th danɛ ca gaat tɔ̱ ca kɛ naŋ thi̱n. Nɛmɛ mi ca lat ɛ kɛn i̱ tin kɔn tin ti kä Ruweng kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn lat kumɛ South Sudan kɛ jɛ. Gua̱th ɛmɛ ca ruacdädiɛn ca nyɔk mi lat kɛ jɛ. Ram ɛ dan ɛ la governor rɛy wec kä Unity kiɛ rɛy wec ɛn gua̱th ɛmi. Kɛ ɣöö ca kɛ thiec ɛn ɣöö mi tëëkɛ mi ci kɛn liŋ. Governor Ko Kang kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Cɛ lat ɣöö nɛnɛ, ɛ jɛn thilɛ mi cɛ liŋ kä riɛk ɛn dan ca lat ɣöö ci tuɔɔk. Ɛ jɛn thilɛ mi cɛ liŋ ɛn ɣöö tëëkɛ nɛy ti cuɔp kɛ da̱ŋ ŋuan ti ca näk kiɛ gaat ti ca naŋ. Ɛ jɛn kɛn ɛmɛn dan cɔɔd ɛ la̱a̱t kɛn ɛ jɛ ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ lat kɛ jɛ. Ɛn ɛmɛ ɛ ji̱ riɛk dan ci tuɔɔk rɛy wec ɛn wi̱ni mi kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Kä Ruweng, gua̱a̱th mi ca lat ɛn ɣöö ci ŋuɛ̈ni tin jiɛn kä Unity State, ci kɛn wec rɛc ɛmɔ, kä ci kɛn ko̱r ci kɛn ɛ tuɔɔk thi̱n. Jɛn lɛr dan ca lat duundɛ ca jɛ ben lar ɛn ɣöö ci thuɔk ɛn ɛmɔ. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr dan go̱o̱rä dee nyuak yɛ kɛɛl banɛ nyɔk jek kä mi dɔ̱diɛn bia te mal.